Taba-taba chuchu, yung tunog daw ng train. Ang dali ko, sabi mo. Anong tunog ng train? May kukabal na nagtititay. Tingin, nganta, antot, may lala, iya, mandanda, ilalala mo, may lala, at tutunan mo, ay bulat ng putan. Binubugan. Ay, yung chuchu, taba-taba chuchu. Pata-pata-tutu. Taba-taba. Pata-pata-tutu. Pata-pata-tutu. Si Mami Sen ay... Uwe. Pata-pata-tutu. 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 Tingin ate, tingin. Anong kailangan? Tulog. Hello? Di. Hello? Kilala mo ako? Mami Sen. Hindi, hindi siya patay. Dapat na patay, dami na patay. Ha? Baby, kilala mo ba ako? Hello, baby? Ano? Busy drinking iced tea.